Oh, baby. Thank you. I really miss you. I'll miss you too. Give me my bag. So you are going inside. Will your dad allow you to come back today? Don't worry. He will. Yeah. Okay. Bye bye now. Yeah, bye. Go inside now. Ah, don't worry. I'll call my security guy to come and open the gate. You can go. No, let me wait for you. I want to watch you go inside so that anything will not happen to you. Hey, my sweet bobo, my poporipo, Yeah. my honey boo. Don't worry, I'll be fine. I'll call him. Just go. Yeah. Are you sure? Are you sure you are safe here? Ha. My black choco choco Milo, my photo photo, my honey boom boom. Hey, baby, don't worry, I'll be fine. Let me. I'll call. Don't worry, I'll be fine. I'll go inside. I just want you to go. Okay. Bye. Go now. Ah, baby, don't worry about me now. I just want to be sure you're going safely now. Eh? Don't worry. Eh? Eh. Baby, why you go now? Go, go. Babe, what are you doing there now? I just want to make sure you are safe. Go inside now. Okay, let me call the security for you. Should I call the security? Don't worry. You worry too much. You worry too much. This my lover boy. This my honey, honey. Ah, Sorry. my choco Milo. Calm down. Your baby's fine. Ah, ah. Yeah. I'll be fine. Don't worry. I've already WhatsApped my security guy, so he's coming down. So I'll just wait. Make sure you are safe. Oh. Honey, I'm safe. Babe, go inside now. Come, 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 come. Where you dey stay? Where you dey stay? Yeah. Then go inside. Yeah, go inside. Secure. Babe. Where you dey stay? You no wan talk true now. Babe, is here. The security Then go inside. That security guard, I never see anybody. You talk. Hey, dog don. Baby, no be there I dey stay. The dog dey come and dey lie sneaky too. Wait, wait, wait. You no dey stay here. Where you dey stay? Package, I dey package. Where you dey stay? Show me. No let me blow you for mouth o. Where you dey stay? Calm down now. You know say my temper dey hot. All the money wey I don spend, you know, they say you go need bribe gate man before you come outside. If you show me, just carry me go with the man see DFS. Yeah. Yeah. I know better house even dey this street. Mo dey go. Come show me. Small, small now. Madam, waka well. Waka well. Man no use hand take spoil your teeth. If I no package you for love me. You love me. Must you lie? Must you lie? Where you dey stay? 'Cause na uncompleted building and bush na full here o. Calm down, I go show you. Ah, Jesus. So this one wey dey give you money, make you go give security, na lie. So no be security na you dey bribe before you come outside. Ah! You say fake it until you make it now. I dey prepare, I dey practice how my rich life go be. With me, with my money. Ma, I wan just see where you dey stay. Where? This place. Hey! No be use this girl don use me so. See as I dey carry climb. I dey carry climb. Jesus o. You come. Come back here. I no follow you enter that bush. Come here. Come here. You no wan come. Come here. I think say you wan know my house. Come here. Come now, make we go. Come back here now fast. No let me slap you. This one you dey do like who no get sense. So when you dey tell me say make I give you money, make you pay bribe security come outside, your papa no allow you come outside. You, all this one, all this character, you no possess am o. So why you go lie? Why you go lie? I no dey lie, na package I dey package. I no dey like all these kind things. Why you go live this kind life? You know say I love you, even if you no get. No be like say I too get or something. But you go open up to me, you go let me know. Yes, na packaging. I say make I pack those. Stop am. No be you, every time you go package. No be say packaging no good. No be say packaging no good. You dey hear me well. But you go live to wetin dey your hand. You no go do pass your pocket because say you wan package impress people. Now all the people wey you don impress, where dem? No, they don run. No live this kind life. You know say I love you. I'm sorry, baby. I'm sorry. Sorry. Yeah. Thank you. I've changed. I won't do it again. Like, I go find people make dem come clear this bush. Hey, Imata. Imami. Oh, thank you. No come outside. You be like, Your God sent. No sleep for here this night. Because mosquito go dey here well well. Chai. Thank you.